Bormar militeri loi de Mog bagi ziín asé, ín loiyóre fosat óiyore, tará tará fosat óiyore, ére hodún añára Rohingya bái enekkol asé, basi asé. Asé de ítararé zulum goríyore, uitará hoiya de ítararé duñra di félaiye Bangladec. Añáráre yó duñra di félaiye, añára Rohingya bái beci beci ére duñra di félaiye. Te duñra di félaiye de yíanor mazé ítara asé de ítararé, kintu duñra dibolla tará ki gorér? Hoiya diyóre tará duñra dibolla ítararé yó zulum goittó sar. Toi badi ókkol beggúnoré hoidde, añáráre yó duñra diye, taráre yó ehón duñra dibolla ki gorér? Sistem ítara folosi goríyore, taráre yó duñra dibolla ére íba goittó sar. Toi yíanolla bóli ehón zete militerir kanun zibá asé, ibá bodolai félaibo, yíanor mutallek ki hoitó sar? Yíanor mutallek hoilé ítara ziyán niki ehón añárar militerir kanun ziyán bodolibo hoór, yían boli ítara ki gorér de íba sali gorér, mani ítara folosi gorí, ítara militeri zibá kanun bodole, íba ítaralla bodole de, íba Rohingyalla bodole de no. Ziyán niki Rohingya añára thairengsa dibo, yá thairengsa yían, yíanolla tará bodole de no. Yían añáráre bana di nizaiyóre, tará de añáráre zai zulum ín goríbo. Tóile zulum ín goríbo de yíanolla bóli añára entú no zaiyum, zetún foijjonto añára Rohingya thairengsa entú no fai, etúdin foijjonto añára no zaiyum. Mani ki ICC kurottú, añára ICC kurottú, yíanoré añárar hefazot tán, añára yían saidde. Ziyán niki Rohingya thairengsa asé, yíano sar, añára zodi Rohingya thairengsa zodi nizaiyóre, de dóil. Wabarakatuh. Osongkho dhonnobad Bangladecor sorkarke Rohingyadorke sahajjo sohojogita korar jonno. Ze Rohingya mozlum ókkol ze tará nizor decor hókumote hoile jinis asé, jinis tará Bangladecor kemot aiyóre toitta sara loiye, tará hoibolla saádde, zete Borma Arakan State hoóde, Mog bagi loiyóre, Mog bagi Rakhine sá ókkol loiyóre, militeri ókkol tará tará fitna lagaiyóre, ar bad baki añára bái enókkol basi asé de, héginore decóttu bair gorí dibolla uggwá karwai cúru goijjé Bormar militeri ókkole, éilla añára decóttu kol mari mari hoór, éilla Rohingya mozlum ókkol hoibolla sar, ar Rohingya mozlum ókkol hoibolla saádde, zete Borma hoóde yíanor modde militeri kanun hoóde íba bodolai félaiyoré añára loi zaibo hoór, íba militeri kanun bodolaibo hoódde noó, zodi militeri kanun no bodolaiyoré añára Rohingya thairengsa añára fírai diyoré, añára zar zar góror bútore añára tará di fari. Aijjó foijjonto decór bútore asíl Rohingya thairengsa di no dé, íba militeri kanun bodolaibo, tarálla bodolaibo hoódde, añára Rohingyalla bodolaibo hoódde, ín uggwá bahana lagai de duniyar modde. Éilla hoiyé Rohingya mozlum ókkole ferecani zahir gorí, ar tará ziyán Rohingya thairengsa taráttu hári loi félaiye, zará aijja rifuzi banai raké, taráre agottú beggín age fírai diya foribó, ar tará ICC International Criminal Court zetú foijjonto tará insaf no fai, etú foijjonto tará nizor decór tará nize fitto no sar. Ar tará janor malor hefazot UN lon cúru íba safe zone hoóde íba Borma Arakan State sar, tará eke eke fañs bar foijjonto misá hotá forar zoriya rifuzi boni giyói. Héndilla Bangladecor hár kemottu Rohingya mozlum ókkole ekkán yían ferecani zahir gorér, fottí fottí Rohingya mozlum ókkole ekkán ferecani yían zahir gorát asé. Toi yíanolla bóli duniyar international community ttu Bormare toratori pressure diyoré, action loiyoré Rohingya mozlum ókkolor tará decót taráre don beci zorurot bóliyoré Rohingya ókkol hoibolla sar, kiyólla sar motto aiyé de aró goromor mousom, goromor mousom de ki halot óibo Rohingya ókkolor, ek Allah Rabbil Alamine zane de. Telfal góror modde ek ulturo telfal, ek ulturo telfal, ulturo telfal, telfalor modde illa goromor modde ki óibo tará tákibo ek Allah be zane de. Toi yíanolla bóli toratori international community tohon ekkán good solution bari gorí Rohingya ókkolor decót don beci zorurot bóli Rohingya ókkol hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecor sorkarke manobik sahajjo sohojogita korar jonno onek dhonnobad. Aijja Bangladecor Kutupalong Rohingya refugee kemottu cót cót Rohingya maa boin ókkole international community r muttú ekkán ferecani zahir gorédde ze ICC court or member ókkol ze Bangladecor kemot aiyér, oi ítarare naki Rohingya maa boin ende kissú zahir goríbolla saibo. Ar agottú tará ki zahir goittó saádde, héilla añára hodún Rohingya maa boin ettú loiyum. Assalamu alaikum, hala. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Ji, wa alaikum salam. Ji, onora ICC court or member ókkol aibó de tará ki hoiba de? ICC court or member ókkol aibó de tarare añára bisar sai. Añára Rohingya ókkolore Bormar maze 400 or uore fara fura di félaiye. Añára Rohingyare hítara, fulice, militariye, Musolmanore fonná cíkito no der, mac goróito no der, mac goró ókkolore, moloi ókkolore, boro boro manúic ókkolore guli mari mari félai de asé, zogorai di de asé, añára sukor uore hín. Añára tokribon hodún mari mari félai de asé? 30,000 uore foijjonto mari félai, uore bade no óibo. Acha, hodún foijjonto mari félai de, maiya rape goijje, 10,000 or uore rape goijje de asé. Hámi loiyaré bacca óiye de asé. Mari félaiye 10,000 or uore, 30,000 uore manúic mari félaiye. Zogorai diye, guli maijje, hámi lola maiya fuaindore dud kari félaiye. Hámi lola biçaindor fet kariyaré fuain zogorai diye. Onen mela maijje, guli maijje, beci beci 30,000 uore foijjonto asé. Acha, toi onora zete iyan goijjo, toi onora decót zaiba goi né? No zaiyum, añára dec, añára faile, añáralla kemp kiyólla banda gorí tará, añára kempot no zaiyum, zar zar decót tará tará dile, añára Rohingya dile, añára héndilla zaiyum de, añára ar noile no zaiyum, añára kiyólla zaiyum. Ya foijjonto Bormar maze manúic asé de hínore, ehón zai zulum gorér de beci asé, tarare foijjonto héri hudi banai aiccé. Nizor zaga nize no fare, nizor goru sóol nize fare, añára Rohingya buli hoi manile, añára héndilla, añára zaga añárare dile, añára goru sóol añárare dile, héndilla dile zaiyum de, añára kempot no zaiyum, añára Bormar maze héndilla bisar sára no zaiyum. Rohingya maa boin ókkol ki hoó na, beggín fúre ze Rohingya maa boin ókkol Bangladecor kempottu zete ICC court or member ókkol ze Bangladecor kempot aiyér, hítara hoibolla saádde 400 or uore tará fara fura de bóle 30,000 Rohingya mari félaiye. Mari félaiye. Zete 10,000 Rohingya mari félaiye, gang rape goijje Bormar military ókkole, zará jinis ókkole ICC International Criminal Court loi action lowa foribo Bormar military General Aung San San Suu Kyi and Min Aung Hlaing military general chief ókkol zigín asé, beggín óre Rohingya ókkol tará eke eke fañs bar foijjonto refugee boni giyói Barmar military ókkole genocide hár zoriya. Ar tará safe zone hoó de ibá Arkan State asé, tará aijjó foijjonto genocide hoó de ibá gorát asé, aijjó foijjonto genocide gorá tará bondo no gore Barmar military ókkole. Ar héilla hoiyóre tará zibá UN zate ICC, International Criminal Court ze member ókkol asé, taráre héilla hoibo buli Rohingya maiyafuain ókkole hoibolla sar, zate nizor ferottú cómola maiyafuain ókkol lati mariyóre fua zari félaiye Barmar military ókkole hoibolla sar. Siri félaiye, Musolmanore, añára Ruáingare ítara fonná loito no de, fonná maze fonná foille curu gori félaiye, ong óito no de. Mastor ókkol, moloi ókkol, boro boro manúic ókkol beci beci hari félaiye, beci beci mari félaiye, onot furai di félaiye. Héndilla beci beci asé, dudor fuaindore zogorai diye, ma. Bangladecor kemot hár Rohingya maiyafuain ókkol e hotá iyan ferecani zagói international community r montu ze yián lobla ze international community ttu toratori action lon iyan beci zorurot buli Borma Arkan State Rohingya Musolman ókkol Bangladecor kemot hijrot óiye de, ítara hoibolla sar. Onora zodi Arkan Times Daily News subscribe gore, Bangladecor kem kem hoilla hoilla kemot Rohingya ókkol ferecani zagói, onora dahát táki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, emma cócce cócce onora ICC court or modde insaf diyo. Toi ei hísafe ICC court or member ókkol Bangladecor kemot aiyér, onorattu sual ókkol goribolla buli. Toi onora ítarare ki hoiba? Incállah, añára tará aiyé de yián or zate añára beca beci cukuriya gorir. Añárar bisar gán óibolla buli tará zate ICC te asé, añárar saibolla buli Bangladecor mazé aiyér. Ar ekkán dorai de hondilla, Bormattú de asé, dalal ókkol de asé, ere Bangladecor mazé gola di félaiye. Ene Bormar mazé furani ó de héen hoibolla buli aró, rem no gore héen hoibolla buli aró, manúic ókkol mari no fele héen hoibolla buli, furani ó de héen hoibolla buli, e hottú de asé, 400 or uore uore de asé, 400 or uore uore de asé, fara de asé, furai di félaiye. Añárar maiyafuaindore rape goijje, añárar de asé manúic de asé, bura bura manúic ókkolore de asé, oinor mazé zali félaiye, haçi félaiye. Ende manúic de asé, ostor bari mari félaiye. Toi yiánolla buli de asé, añárar decor mazé zedún niki, Bormar mazé zedún niki ehón Rohingya ókkol asé, hítararó de asé, añárar zaibar zaibar agottú agottú asé, mane de asé, añárar mane de asé, ki buli de, Bormar decot de asé, tairon de tarare mani lowa foribo. Zedún niki Arkan mazé de asé, ICC court mazé de asé, giyan mazé de asé, ICC camp mazé de asé, manúic ókkol asé. Sorry? IPD camp. IPD camp mazé de asé, manúic ókkol asé. Hítararé de zar zar góror mazé tarare de asé di féla foribo, tarare de asé ete gór bandi diya foribo. Añárar de asé Bormar decot de asé tairon za buli hoi añárar mani lowa foribo. Añára ere zedún niki Rohingya asé, añárar tairon za buli mani loile de asé añára, añárar bisar gán de asé duniyai héndilla gori gori dile de asé añára de asé kintu zai onde noile de. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecor sorkarke Rohingyador pokko theke onek dhonnobad. Bangladecor Haca Bazar cóorot 25 tarik 8 mac 2017 ar 9 October 2016 modde ze Rohingya mozlum ókkol Bangladecor Haca Bazar ottacár loi tarfal gor modde din hal guzaris gore Rohingya mozlum ókkolor zete genocide case iyanor insaf diye ICC International Criminal Court ot genocide case iyanor insaf dari, insaf goribolla ziba ICC court or member ókkol Bangladecor kemot aiyé yiánolla buli ore welcome zanaiye tará Rohingya mozlum ókkole. Ar tará 400 foijjonto fara fura de félaiye hor. Ar zete 30,000 foijjonto Rohingya mozlum ókkole mari félaiye genocide gori ore. Aró házar házar Rohingya maiyafuain ókkol gang rape goijje Bormar military ókkole. Zete héilla report ókkol ibare, zete ICC court or member ókkol Rohingya kome sa ibabe di no faribo falla kiyólla hoile Rohingya mozlum ókkole hoibolla sade, ere Bormar government agolodi tará fusa diyore Bangladecor kemot manúic ókkol thík gori felar. Toi yiánolla buli añárattú beci ottú beci dor ókkol lager. Añára sai ibabe, añára sai report gun tará di faribolla buli ore añára duniyattú e ferecani gán, duniyattú añára e modot gán sair. Bangladecor kemot illa hoire hár uggwá murubbi ókkole endilla hoibolla sar. Ar tará decot zaibar agottú ze Rohingya mozlum ókkole decor modde refugee banai raké, tará Rohingya tairon sa ze high level iyan tará agottú wafas fira mager. Ar zete Bormar jailor modde aijjó foijjonto Cox's Bazar jailot raké, aijjó tará jailottú rihai gori no de. Ar Rohingya koum ókkole zeran taráttu Patterson memorandum, Rohingya law mill, zeran citizenship high level iyan agottú decor bútore asé de no diba, ar to tarare dibo de biswas goribo. Ar tará safe zone hoó de iba Arkan State sar Rohingya mozlum ókkole. Ar zete Bangladecor kemot zedin Rohingya mozlum ókkole saibolla ICC court or member ókkol aibo, hé time ot Bangladecor hár kemot Rohingya maiyafuain ókkol genocide hái de beggine itarar muúntu zaiyóre sukor faní félai report ókkol dibolla buli ore Bangladecor kemot ókkol Rohingya koumor murubbiye e hotá gán hoibolla sar. Ar Rohingya koumor honó uggwá mazi wagera wagera honikka hotá no fúniyóre ze zetukkún manúic genocide háiye, hár uggwá genocide háiye manúic ókkol tarare zaiyóre toklif ókkol dahaibolla buli ore Bangladecor kemot ókkol murubbiye e hotá gín tamam Rohingya ókkolore zahir gorer. Assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuhu. Añár nam óilde Saifullah, añí óilde Arkanor Rasidin elakar. Hás gorí añára kessú koumor zedún niki báiyain de Rohingyar babote ki óre báfa sinta gore, UN lóti loire ICC foijjonto. Hás gorí tarár hañsé añára kessú demand loire ki óiye házir óiyi. Añárar hotá óilde, añára hodún sóiyi nizor hókore ki goríle re, mari félai re nizor hókore loibálla buli Arkanor government loi to añára ki goríde dawa goríde. E zalem Buddhist government añárar hókore bilkul dibálla no sar. Yián ólla duniyar mazé ze somosto leader ókkol asé, UN lóti loire ICC foijjonto. Tuáñra joldi te joldi hás gorí añára Rohingya ze hók añára onorattú ki gorí mutalaba gorí, hókkan onora joldi te joldi añára diba buli. Yar bade añára zaibar fúañti fúañti añárare kessú UN or fóuj loire, táke añára Arkanor mazé sóiyi amonor sáte ki gorí faribán, tái faribán. Endilla gorí kessú fóujor ki gorí ar bebosta gorí ar ki gorí, ummat gorí, ummat gorí. Añára ziyán niki Bormar gorment añára loi zai mottor ki dibo hoór, NVC card dibo hoór, añára bilkúl NVC card or kino laikká no. NVC card de uitarare, zará niki bidecita asé taráre, añára óilam de bidecita no, añárar bafdada óite loi 14 fistán foijjonto mani Bormar gorment or ki loiyóre, sóiyi hók loiyóre, Thairens óite, Thungkucó futhú óite, BTG futhú óite, fottí zone ki gorí asé, kain song gorí asé, endilla manúic. Añára ítarar nosolottú aiccí de, etebare añárattu ki nalager, NVC card nalager. Zettót foijjonto no zaiyum, zettót foijjonto niki añára koma hók hók Bormar gormente di no za. Sobse foila cúru decór bútore ziín niki refuji ókkol banai raikké, Allár uore raikké hommare, taráre nizor hók, tará ziín niki sar, taráre Indiyore fura goródde de óite gile, yar baade duniyare ki goródde, zahér goródde óite gile, tar baade añára buzíyum de kiyólla óite gile Bormar gormente añárar hókore dibo de yían. Te añárar hók dedde óite gile añára sóhi torika loiyóre Bormar gormente añára loi zano gorí añára nize nize zaibálla ki así, toiyar así. Yar baade Bormar gormente ibá uggúa duniyar sailottú ki goríbolla basibálla bóli, duniyar sabottú basibálla bóli, Ruáingaré loi zaibálla uggúa ki goijjé de, plan goijjé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecór sorkarke dhonnobad. Bangladecór Haccabazar cóorot Telfalot táke, górot táke de Rohingya refuji ókkole hárek zone insaf sar ICC, International Criminal Court ottu genocide case yíanor. Ar Rohingya mozolum ókkole hoibálla saádde, taráre Rohingya terrorist hoó de yían taráttu hári loi félaiye, decóttu bair gorí di félaiye, 1940 2 lóti ekkuare 25 tarík 8 mac 2017 ot tará kamiyabi óiye. Ar añára decót loi zaibo hoiyóre NVC card hoó de yían loi dibo hoór, NVC hoó de yían zodi loitam, aijja añára eddukkún genocide hoó de yían no háitam. Añára NVC hoó de yían loiya noó, agottú añára decót zaibar, agottú decór bútore zará refuji banai raikké, taráre añára terrorist yían taráre fírai diya foribó, ar zan malor hefazot olla safe zone hoó de íba lagibo. Añárattú éilla hoóre kemottu Rohingya ókkol hoibálla sar, añára eke eke fañs bar foijjonto refuji boni giyói, éilla kemottu Rohingya ókkol hoibálla sar. Ar Rohingya mozolum ókkolore genocide goijjé de yían olla, genocide case yían ICC court ot insaf de yían olla bóli ICC court ottu March masor, foóla masor modde Rohingya mozolum ókkolore saibálla ICC court or member ókkol aiyér, yíanor modde Rohingya koumor uggúa activist hoibálla saádde, taráre sai genocide goijjé de, genocide or sukor faní ókkol félai félaiyóre taráre buzáibolla. Ebar modde Rohingya koumor last faisala, zodi tará zodi sai ibábe buzái no faren hoilé Rohingya koum aijja lóti 1000 bosór durot tola zaibo insaf, éilla hoiyóre kemottu uggúa Rohingya koumor murubbi hoibálla sar. Oná zodi añárar Arkan Times YouTube channel subscribe goró, hámica añárar mozolum Rohingya koumor dinor hóbor din ókkol faiba bóli añára ummid gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rahmatullahi wabarakatuhu. Añára ze ekkán hotá hoitó sair, duniyaire Bormar military de asé, edún manúic bena kusuri de asé, ziyólot mazé kede kede golai aró e manúiccún hon hálotot asé, añára hono hoi no fari. Baade de asé tarár e hon hálot asé, añára hoi no fari. Tará añárar hóbor no far, maa bafor hóbor no far, añára tarár hóbor no fai. Ítara hon hálotot roiyé de, e manúiccúnore bena kusuri goijjé de, duniyaire hoóidde de asé, e manúiccún de asé ekka alga gorí dibolla de asé, onoráre de asé sual gorídde. Toi baade de asé ítara e hon hálotot asé, e mori giyói né, asé né, añára Bangladecót mazé aigí goi, añárar hóbor tará no far, tarár hóbor añára no far. E surotot de asé, añára de asé, durut mazé asé, añára kessú no fari. Fatiha durut gorár somot mazé hañdoror hañdoror añárar bonno dórer. Id forokari de asé, añárar hañdoror hañdoror bonno dórer. Fuain aindor hañdoror hañdoror bonno dórer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. মাননীয় বাংলাদেশের সরকার আর মাননীয় বাংলাদেশের পাবলিককে রোহিঙ্গাদের পক্ষ থেকে অনেক ধন্যবাদ, যে রোহিঙ্গা মুজলুম ókkol ze taráre nizor wottonottu bala zuri lora de félaiye, genocide gorí Bormar military ókkole, tará international community mota Rohingya koumor murubbi ókkolottu ek adat saádde ki hoilé, tará fuain ókkolore 7 bosór, 8 bosór, 8 bosór, 9 bosór foijjonto Brassidong and Busidong chapro ziyólor modde ziyól di raikké, ruza zargói, kurban zargói, fatiha zargói, id zargói, tarár fuain hono hóbor nai. Éilla hoóre maa baf ókkole e ferecani gán zargói, añárar fuain ókkole kosí sára ziyól di raikké, taráre taratari bála ekkán solution bair gorí, tarár decóttu taráre citizenship loiyóre, taráre wafes fírai diyóre, zar zar górot taráre dibolla buli hoóre, e modot gán sar Rohingya mozolum ókkole, tarár fuain ókkole ziyólottu rihai goríbolla buli, rihair modot gán sar kemottu Rohingya murubbi ókkole. Ar Rohingya, zeto Rohingya mozolum ókkole edin na uggúa chapro, zeto, ziyán onor kuccín ziyól asé, kuccín ziyólottu Bangladecór kemot aiyóre foóñsce goi, kuccín ziyól Bangladec aiyóre foóñsce goi, 5 bosór ziyól aiyóre, etará naki Bormar military dóri dóri NVC card der, NVC card ekkán zodi no loilen hoilé tará aró 5 bosór ziyól maribo hoóre, Bormar military ókkol tará héilla dhoóñr dhoóñr, ar dor ókkol lagar hoiyóre Rohingya ókkole e Bormar bútottu, Bormar Arkan bútottu endilla endilla ferecani gán zahir gorer. Ar Rohingya mozolum ókkolore ziyán e decóttu uggúa, bidecóttu uggúa koumore decóttu bana ziyán negensa card asé, negensa card ekkán taráre e dóri diyóre loi zaibóre dibo hoóre, zate Rohingya mozolum ókkole tará negensa ziyán ata haila félaiye añára wafes saide. Hoóre Rohingya mozolum ókkole e ferecani ókkol zahir gorer. Bormar ziyólottu Rohingya mozolum ókkole sei bafe rihai gorí diyóre. Bormar military ókkole genocide gorer de, genocide tu bondo gorí.